Tranquila, no tengas miedo. Yo nunca te asustaré. Dar abrazos y achuchones es mi especialidad. Mírame, puedes ver que a los monstruos no debes temer. Si te asustan, mira bien, de cerca son tan adorables como yo. Oh, pero resulta aterrador que la gente huya de ti siendo tan encantador. Pupidupidú, en mí no pensaron nunca. Dormía bajo el colchón. Si conmigo te acurrucas, dormirás mejor. Y aunque pueda extrañar, solo danos la oportunidad de reír, cantar, bailar. Los monstruos son tan adorables como yo. Encantada de conocerte. Bienvenida a mi habitación. ¿Tu habitación? Sí, ha sido un malentendido. Tenemos que llevarte a la pensión del terror. Ay, madre. Normal que te asustaras un poco, Bridget.